millions and millions of hectares have been sold off in this way. And thousands of people have been thrown off their land and now live in misery. And meanwhile, the ruling or the richest 1 or 2% of the country own about 20 to 30% of the land. Well, so how big is this problem, you may ask? Because it's hard to tell sometimes with all the news that we read. But there have been a few NGOs in Cambodia who have been consistently monitoring this land grabbing over the last 20 years. And from them, we know that the figure of people adversely affected is now around 830,000 people. And we also know that that number is increasing by about 1,000 people every week, or 50,000 more people a year adversely affected by land conflicts. And what does the government say about all this? Well, of course, the government claims that this is all part of development that brings social and economic benefits to all Cambodians. But we know, in fact, that it has the opposite effect. In fact, the agricultural concessions leave ordinary Cambodians with a loss of their traditional livelihood, with a lack of water and sanitation, with food shortages and malnutrition, and with a terrible rate of unemployment. Evictees, people who have been thrown off their land, suffer double the rate of unemployment. So about 35% of them don't even have a job. And of course they can't send their children to school, and very often their children end up being child labourers. But to pay dương cộng công tại vì cao rồng lô ông ca rồng lô sự tin lô hai cao anh trên được truyền lên cái đó có hàng một trai đi ra thay bà có uất ai uất an ta đời xa ta cô nữ vô bài phơi tây sang một tiên sẽ kể bàn đó phao về giàu bàn đó phao về giàu chia sẽ cách hai đứa chia lệ đặc sản cung từ đó sạc cung không ai bị chia phô rọt dương đến ta mà đã phun không thì gì còn ta ca thì dây nó cứ tôi bị cà phật nó cứ ta bom ôn
ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងនៅតាមសហគមន៍ហ្នឹងគឺទទួលរងពីគោលនយោបាយធ្វើដីសម្បត្តិហ្នឹងរួមមានដូចជាការបាត់បង់ទំនៀមទម្លាប់រស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់គាត់ធ្វើឲ្យការខ្វះខាតទឹកស្អាតហើយនឹងអនាម័យហើយជាពិសេសគឺពិបាកក្នុងការរកការងារធ្វើអញ្ចឹងតាមការសិក្សាស្រាវជ្រាវរបស់គាត់ហ្នឹងរកឃើញថាជនរងគ្រោះដែលគេបណ្ដេញចេញពីលំនៅឋានហ្នឹងអត់មានការងារធ្វើហ្នឹងមានរហូតដល់ 35% គឺអត់មានការងារធ្វើអានេះខ្ញុំបានបញ្ជាក់នេះបើសិនជានៅកាណាដាឬនៅអាមេរិកតែ5 ឬ 8% អត់អត្រាការងារធ្វើហ្នឹងគឺថាគេស្រែកគេជេរប្រធានទៅប្តីរាល់ថ្ងៃរាល់ម៉ោងអត់ឈប់ឈរទេតែនេះរហូតដល់ 35 ធ្វើបង្ងើយបាទ Unfortunately, this is not a problem that is going to be solved and go away very easily. Unless something is done to stop the pillage of resources, then your children and your grandchildren will inherit a Cambodia where all the most valuable resources have been siphoned off and sold. នេះជាចំណុចដែលសំខាន់ដែលគាត់ចង់បញ្ជាក់ប្រាប់លោកពូនិងមិញបងប្អូនយើងឲ្យជ្រាបថាបើសិនជាយើងមិនធ្វើអ្វីមួយបញ្ឈប់នៅអំពើរំលោភទន្ទ្រានយកដីនិងការបង្ខំដេញប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរចេញពីលំនៅឋានបើសិនជាយើងមិនបញ្ឈប់ទេកូនរបស់អ្នកមីងលោកពូលោកអ៊ំចៅរបស់អ្នកមីងលោកពូលោកអ៊ំនឹងបន្តគេមរតកកម្ពុជាមួយដែលជនកម្មអំណាចសពថ្ងៃនឹងបានក្រេបជញ្ជក់យកមកបែងចែកធ្វើជាកម្មសិទ្ធិរបស់ខ្លួនហើយលក់ធនធានទាំងអស់នោះមកធ្វើជាសម្បត្តិរបស់ខ្លួនអញ្ចឹងបើសិនជាគ្មានការបញ្ចប់នៅសកម្មភាពនឹងទេគឺកូនចៅរបស់អ្នកមីងលោកអ៊ំទាំងអស់នឹងនឹងទទួលគេរបស់មរតកដ៏សោកសៅនេះទៅថ្ងៃអនាគត So where do I fit into all this, you may ask? Well, because I lived in Cambodia for 5 years dealing with human rights issues, because I knew human rights defenders, they asked me to come back to Cambodia last year and investigate the shootings of innocent demonstrators shot by gendarmes on the 3rd of January on Shreng Veng Street. គាត់ចង់ជម្រាបប្រាប់លោកពូលោកអ៊ំទាំងអស់ឲ្យបានជ្រាបថាហេតុអ្វីបានគាត់មើលឃើញរឿងរ៉ាវដ៏សោកសៅទាំងអស់បានកើតឡើងគឺថាក្រោយពីគាត់ចេញពីកម្ពុជាទៅកាលពីថ្ងៃទី 3 ខែមករាឆ្នាំ 2014 ហ្នឹងមានការបាញ់កម្មករពលករយើងហ្នឹងនៅផ្លូវវែងស្រេងហើយមានការស្នើសុំគាត់ហ្នឹងឲ្យទៅធ្វើការស៊ើបអង្កេតពិនិត្យមើលការបាញ់ហើយដើម្បីស្វែងរកយុត្តិធម៌ជូនជនរងគ្រោះនេះកាលដែលគាត់នឹងបានត្រឡប់ទៅកម្ពុជាវិញបានធ្វើកិច្ចការពាក់ព័ន្ធក្នុងរឿងសំណុំរឿងនេះបាទ And when I went to Cambodia to investigate and I spoke to victims and civil society, it became clear that those shootings were just part of a much bigger picture. And in fact, most of the human rights violations committed by the government are all interconnected. So whether we're talking about the forcible evictions of poor families in the countryside, or the assassination of trade union leaders in Phnom Penh, or the persecution of opposition politicians, it's all part of the same policy. It's implemented by the state organs for the benefit of the ruling elite. គឺថាពេលដែលគាត់ទៅកម្ពុជាវិញហើយធ្វើការស៊ើបអង្កេតហ្នឹងទៅលើអាការបាញ់សម្រាប់ពលករនៅលើផ្លូវវិញស្រីហ្នឹងគាត់ចង់ប្រាប់ថាលោកគ្រាន់តែជាផ្នែកទូចមួយនៅក្នុងគោលនយោបាយបង្ក្រាបដ៏ឃោរឃៅរបស់រដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាអញ្ចឹងគាត់បានពង្រីកការស៊ើបអង្កេតរបស់គាត់ហ្នឹងហើយរកឃើញថាការរំលោភសិទ្ធិមនុស្សនឹងមានលក្ខណៈធំធេងគឺថាខ្ញុំចង់ស្រកត្រង់សម្ដីគាត់នេះគឺថាបងប្អូនអាចគាត់រំលឹកឃើញការបណ្ដេញទាំងបង្ខំប្រជាពលរដ្ឋក្រីក្រចេញពីលំនៅឋានការធ្វើឃាត
từ lơ mê đất non sạc chim và đôi chi ca cắt tổ sạc cam chun và đôi chi extra chun trong quân này cái nạp bạcเป็นช้างเนี่ยนี้โดยทำไมบางคนบางเรื่องการติดสมัยเกิดเป็นจับไอ้ใบเจนมีการถึงเรื่องให้จับต่อเตี้ยคือถ้าเรื่องแต่อันนี้จีบในโกนโยบายเราบอกเราถ่ายบาร์ให้โก้ของน้องเราสำคัญเราบอกเก๋คือโก้ของน้องทุ่งเราบอกเก๋ I think you go ahead you talk about the main object the Hun Sen government or the regime has now been in power for 30 years and it really only has two objectives. The first objective is the self-enrichment through land grabbing and other corrupt practices. And the second objective is to maintain power at all costs, even if that means violently suppressing dissidents or opposition or banning freedom of assembly, whatever it takes. And of course, they need to stay in power so they can steal all the resources. That's what it's all about. ខ្ញុំបន្តពីដើមគឺថាគោលបំណងសំខាន់របស់ជនកាន់អំណាចដែលបានធ្វើនៅការរំលោភនៅការបង្ខំប្រជាពលរដ្ឋចេញពីលំនៅឋានទន្ទ្រានយកដីឡាក់នោះគឺមានគោលបំណងពីរធំទី1ធ្វើឲ្យខ្លួនគេកាន់តែមានបានដល់ជនកាន់អំណាចទៅនឹងទី2គឺថែរក្សាអំណាចរបស់គេហ្នឹងគឺថាតាមគ្រប់នយោបាយតាមដែលគេអាចធ្វើទៅបានគឺថែរក្សាអំណាចហ្នឹងទោះបីត្រូវគៀបសង្កត់សកម្មជននានាក៏ដូចជាការកាត់ទោសទាំងខុសច្បាប់ឬក៏ការធ្វើឃាតឬក៏កិច្ចការផ្សេងៗដោយគឺថាគេមានគោលបំណងតែពីរគត់ទី1ធ្វើឲ្យខ្លួនគេកាន់តែមានបានទី2គឺថារក្សាអំណាចអស់មួយជីវិតតែម្ដងនិយាយចំថាពីអក្លេអស់មួយជីវិតតែម្ដងហើយតកូនតចៅទៅទៀតហ្នឹងក្រាញអំណាច So, realizing this, I expanded the investigation I was doing to cover a much broader range of violations, land crimes, persecution crimes, assassinations. And I was asked by the victims that I met to see if a case could be brought before the International Criminal Court in The Hague because they had no faith in the Cambodian justice system. ដូច្នេះហើយគាត់បានធ្វើការពង្រីកការស៊ើបអង្កេតរបស់គាត់ហ្នឹងទៅតាមការស្នើសុំរបស់ជនរងគ្រោះដែលគាត់បានស្នើសុំត្រួតពិនិត្យហ្នឹងអញ្ចឹងគាត់ពិនិត្យទៅគេចង់ដឹងថាដូចបងប្អូនយើងចង់ដឹងថាតើបទបង្កកម្មទាំងអស់ហ្នឹងអាចដាក់ទៅកាន់តុលាការព្រំប្រទានអន្តរជាតិដែរឬក៏អត់ And what we found after collecting evidence and analysing evidence for about 6 months is when you take all the worst violations together over the last 15 years, it moves beyond the realm of being mere human rights violations and it enters the arena of international criminal law. So what we found is when you look at all these crimes together, they fulfill the elements of crimes against humanity. កន្លែងនេះគាត់ចង់បញ្ជាក់ថាពេលដែលគាត់ធ្វើការស៊ើបអង្កេតធ្វើការវិភាគឲ្យវាតម្លៃទៅលើផុសតាងទៅលើករណីរំលោភទាំងអស់នោះទៅបូកបញ្ចូលគ្នាទៅគាត់រកឃើញថាគឺថាមានលក្ខណៈគ្រប់គ្រាន់ស្មើនឹងបទប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិបាទ So we drafted a legal brief and we filed it to the prosecutor of the International Court and we asked her to investigate the crimes against humanity committed by senior members of the government, by senior members of the military and by government-connected business leaders. ដូច្នេះក្រោយពីបានសម្រេចថារកឃើញថាបទឧក្រិដ្ឋកម្មទាំងអស់នោះដែលគាត់ពិនិត្យទៅឃើញថាស្មើនឹងបទឧក្រិដ្ឋកម្មប្រចាំមនុស្សជាតិហើយក្រុមការងារមេធាវីរបស់គាត់នឹងបាននេះខ្ញុំបន្ថែមគាត់បានបន្ថែមគឺថាបានដាក់ពាក្យនឹងទៅកាន់តុលាការព្រំប្រទានអន្តរជាតិកាលពីថ្ងៃទី7ខែតុលាឆ្នាំ2014កន្លងមកនេះដោយចោទប្រកាន់ទៅលើរដ្ឋាភិបាលនឹងរួមមានទី1
សមាជិកជាន់ខ្ពស់នៃរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាសប្តាហ៍ទី2សមាជិកជាន់ខ្ពស់នៃកងកម្លាំងសន្តិសុខហើយទី3ដែលគាត់ធ្វើការចោទប្រកាន់នោះគឺថាការពាក់ព័ន្ធផ្នែកពាណិជ្ជកម្មរវាងរដ្ឋាភិបាលនិងមេឈ្មួញធំៗបាទ